Nokthai tongphano nokthai liya, nokthai tongphano nokthaino solliya. O Tiprasa dophani o jwngjal, o kwpalni birman sabole kakma sinai, abono naisingjak Tiprasa dophani lukurok. Bisi brum brumno watwini jora khe nokthai tei tongthai, aboni bagwi jwngjal tei birman Tiprasa bosongni lukurok. Watwi nokbar kisa misa phaima baino nokni nukhung khungiri jotono khugwi tilang thangbaio. Omo hai kheno je Tiprasa bosongni borokrok o jwngjal bai, o tekto bai, o birman bai buphuru kaksinai hinwi tabukbo naisingjak tei sabo o birmanno kakrosinai hinwino tabukbo wanawi naisingjak. Sorkarni je sepsap manmabo abobo manya. Sorkar le rio le hinwi sao tei sabono le ri tei boro le ri rimabo nukjakya. Omo hai kheno Sisring Sora amchaini kamio belaino watwi nokbar kwbang phaima bai nokni nukhung jotono khugwi tilangma bai tabuk tongnani chanani kwrwikha, boro tongsinai, boro chasinai, mai nogoni je manwi tongmani jotono siwi ukuwi tlangbaithani bagwi sorkarni thanibo chubachu manya hinwi sakha tei sepsap manya. Ni je watwi nobaro nok kugui paioi nok ijang ta nugui manai. Je bini nok kugui paioi chwng tabok bini je condition hamya aya khaiba bini tabok tongthai jaga kwrwi chathai jaga kwrwi. Nok khungchago tongmani tabok watwi nobar phaioi nok bisingo toi tim tim. Aithani bagwi bo chwngno rikhonoi bini khuktoi chwng tabok khukcha khungnwi kok khanalai nainai. Hwnkhe je nini tabok tongmani nok koi bosoro kakhana? 4 bosor, 5 bosor wngkha, agi paimani no jaga nok joto paimani ta joto nukhung khui teleng par kha. Je hwnkhe twnwi watwi nobaro nukhung khugwi telengwi par kha. Teleng par kha, nok se joto toi tim tim wngkha. Hwnkhe nini je oro alada tongthai nok tode tong? Alada tongthai bolte alada boro tongthai aro obo se nok hwnkhe. Je nai manai chini bukhukjwk saka je bini nok khungsa tongmani se omote hai wngjak. Tongthai kwrwini bagwi tabok bo, bo jaga tongnai, bo jaga go chanai si, siya aya khaiba sai manliya. Je hinkhe i nokni malikni bumung khai ta? Rupesh Kumar Tripura. Rupesh Kumar Tripura. Hinkhe nini khai? Ruphai Mala Tripura. Hinkhe je hinkhe tabok je parani local leader rokno sari sakonka? Sakon yako. Kebo siyako? Ehe, parani borok sika si joto tin rok thumui roka. Hinkhe local leader rokno tabok sak kebono contact khaioi sayako na? Ehe. Hinkhe je tabok local leader rokbo siyako, hinkhe je chini sorkar rok to nwng je local leader se siyako, hinkhe kebo to siyako, hinkhe je chini nai tongnai takhuk tai bukhuk chongni thani, bongni thani nwng ta sannani muchuk? Nai phaidi, phaidi, ke chubadi, obono sannani muchuk thung. Chubachu rok phaidi hinoi sannani muchugo na?